kami ajak Anda untuk bergabung untuk mengikuti konferensi pers dari Basarnas. Silakan. Area 5 dengan operasi evakuasi mulai hari ini. Kemudian dari proses evakuasi yang kita lakukan hari ini, saya harap informasi-informasi yang ada di lapangan ya, semua tersalurkan di pusat dan teman-teman media bisa mendapatkan satu-satunya sumber dari Basarnas pusat. Kemudian hari ini setelah kita menemukan debris dan memastikan yang tadi siang saya katakan kurang 5%, maka saya genapi yang 5% itu. Sekarang 100% bahwa itu adalah bagian dari pesawat Air Asia yang kita cari. Buktinya adalah, coba gambarnya. Nah, ini adalah Aspirator Assembly Slide Craft. Ya. Kemudian ada part number, ada manufacturer, ada part number, ada serial number. Sore ini saya undang 2 teknisi dari Air Asia Engineering untuk memastikan bahwa memang barang ini adalah bagian dari pesawat Air Asia yang kita cari. Oleh karena itu 100% mulai saat ini pasti itu semua adalah bagian dari pesawat tersebut. Oleh karena itu evakuasi dilakukan dan apa yang saya lakukan terhadap unsur-unsur laut dan udara yang ada di seluruh area pencarian, semua malam ini sejak ditemukan itu sudah saya perintahkan untuk semua menuju kepada titik area evakuasi di area 5. Dari unsur TNI AL dan unsur TNI AU hari ini bisa menemukan dan mengevakuasi debris dari pesawat yang saat ini barang itu sudah dibom oleh tim dari Air Asia dan dibawa di Pangkalan Bun. Ada tadi saya sebutkan, kemudian ada tas warna biru, koper warna biru, kemudian ada satu lagi adalah reservoir sidecraft, dan reservoir sidecraft ini persis dan diakui oleh pihak Air Asia yang bersama-sama saya untuk melihat part number maupun serial number. Kemudian hari ini kita mengevakuasi 3 jenazah dan sudah firm. Saat ini posisinya ada di kapal KRI Bung Tomo, 3 jenazah. Dari 3 itu terdiri dari 2 wanita dan 1 laki-laki. Dievakuasi pada pukul 16.50 di daerah evakuasi area. Kita ada kekuatan KRI maupun kapal dari Basarnas yang ada di sana, plus helikopter yang ada di Pangkalan Bun dari Basarnas dan TNI AL. Hambatan yang kita hadapi hari ini sampai detik ini adalah tinggi gelombang di area evakuasi adalah 2-3 meter. Ini cukup menyulitkan bagi tim untuk bisa mengangkat. Toh akhirnya 3 jenazah itu bisa kita angkat, tapi tantangan kita sore ini adalah cuaca yang kurang bagus di Pangkalan Bun dan kondisi perairan tinggi gelombang di daerah evakuasi. Di lokasi titik debris kita temukan sekarang ada KRI Yosudarso, KRI Bung Tomo, kapal Basarnas KN 224. Kemudian kapal yang nanti malam
sampai di lokasi ada KRI Banda Aceh, ada 3 kapal Singapura, ada KRI Pulau Romang, ada KRI Pulau Rengat. Diharapkan hadir di tempat ini pada pukul kurang lebih 22 WIB sampai dengan pagi hari. Kemudian untuk besok kita akan melakukan evakuasi karena tantangan di perairan yang berada di daerah operasi adalah tinggi gelombang, maka saya sudah minta bantuan dari TNI Angkatan Laut. Saya minta 2 tim penyelam tambahannya, itu sebanyak 14. Kemudian dari Kopaska kita minta tambahan untuk dihadirkan di wilayah itu. Saat ini sebenarnya sudah ada 9 personil yang berada di Pangkalan Bun, tetapi kita tidak bisa dorong, kita tidak bisa menggeser mereka ke kapal atau ke daerah operasi karena cuaca. Jadi pesawat heli kita baik dari Basarnas maupun dari KRI Bung Tomo tidak bisa operasi karena cuaca saat ini buruk. Oleh karena itu, besok kita akan lakukan semaksimal mungkin, dan malam ini kepada 3 kapal ini saya perintahkan untuk melokalisir semua debris yang ada di sekitar itu, plus kemungkinan munculnya jenazah kembali, supaya besok bisa kita lakukan evakuasi. Saya pikir itu yang dia sampaikan untuk malam ini, dan kita tunggu kalau nanti malam tinggi gelombang mereda, maka malam pun kalau bisa kita lakukan evakuasi yang terlihat dengan lampu-lampu yang ada di kapal, dengan flare sistem yang ada di kapal, saya perintahkan mereka untuk melakukan evakuasi. Tapi saat ini gelombang masih 2-3 meter, itu yang bisa saya sampaikan. Besok pagi jam 8, jam 9 saya akan sampaikan updating tugas-tugas kita pada proses evakuasi. Kapal BBPT, kapal Barunajaya, 1 kapal dari survei, Asosiasi Survei Indonesia, saya berangkatkan malam ini dengan tujuan adalah untuk mencari bagian besar pesawat yang ada di dasar. Diharapkan besok siang jam 10 kurang lebih mereka sudah sampai di lokasi dan akan melakukan. Jadi sebagian unsur melakukan evakuasi, sebagian unsur mencari titik atau mencari bagian pesawat yang masih berada di dasar laut. Penanganan para korban tadi saya sampaikan mekanismenya. Basarnas dan seluruh jajaran unsur yang ada di lapangan akan membantu sepenuhnya AirAsia untuk bisa mengevakuasi barang maupun korban sampai dengan Surabaya. Prosesnya dari daerah operasi kita tampung di Pangkalan Bun, kita rawat dulu, kita berikan kantong jenazah. Setelah itu kita bawa menuju Surabaya, langsung ke rumah sakit Polda untuk melaksanakan identifikasi. Sepenuhnya Basarnas dan jajaran dan seluruh unsur yang ada di lapangan kita akan membantu sampai dengan Surabaya. Saya kira itu yang bisa sampaikan. Kembali menyaksikan breaking news, pemirsa. Tim SAR telah menemukan sejumlah benda-benda dari Selat Karimata, Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah. Kita akan bergabung dengan Anggi Hasibuan dari Pangkalan Bun. Anggi, benda apa saja yang ditemukan oleh tim SAR ini?
Ya, Andi, ini tadi beberapa benda yang sudah dievakuasi atau yang sudah diangkut terlebih dahulu ke Pangkalan Bun. Tadi setelah dibawa dari lokasi, kami melihat ada satu buah koper, ini dari salah satu penumpang. Kemudian juga ada satu tabung oksigen yang biasa berada di atas kabin. Kemudian adalah salah satu bagian dari kulit pesawat ini juga tadi sudah diangkut ke wilayah Pangkalan Bun. Sementara untuk satu jenazah yang ditemukan pada hari ini sudah dievakuasi ke KRI Bung Tomo, dan di sini yang informasi sementara adalah jenazah berjenis kelamin laki-laki. Mengenai identitas, kemudian usia dan lain-lainnya ini akan segera terus diidentifikasi. Jenazah informasinya ini akan langsung dibawa ke Surabaya tanpa melalui Pangkalan Bun terlebih dahulu. Meskipun dari Pemda di sini juga sudah bersiap-siap apapun termasuk masalah-masalah untuk evakuasi, memang akhirnya semuanya akan melalui Pangkalan Bun terlebih dahulu.